Leekujutsi lemmi. See on Ferdinand, suur pull, kellel on veel suurem süda. Tolle muheda selli elus ei juhtu just palju, ent päeval, mil ta perest lahutatakse. See oli õnnetus! Ootab teda ees pöörane teekond tagasi koju. Esimest korda Eesti teleekraanidel äge, lahe ja mega vinge multifilm Ferdinand. Vaata ette, Ferdinand! Laupäev õhtul kell 19.30, seal kus kõik head multad kolmes.